York City went on instant lockdown as Davido performs assurance song for his wife Chioma last night. Last last, e go choke haters. According to Davido, "You are the one I want before my liver start to dey fail." This one sweet me gan, because you see these haters wey be say dem no just want to be joy giver. All their own na make this Chioma and Davido ship just sink. Last last, e go choke dem. As Davido don let everybody don dey know say Chioma na the only woman wey e need. Like, guys, una see why this matter bloggers carry am, like many blogs carry am. Make I tell una why. Those people wey e be say dem no like Chioma or dem no want make e be say Davido finally end up with her, dem begin carry the rumour last time, I mean March 5th, when Davido do im concert for O2 Arena for London, where Davido send private jet to pick Chioma up with her son Ifeanyi. Even the other two baby mamas, Sophia Momodu and Amanda, even attended that concert that day. Chioma was seen at the backstage where Davido was performing. People begin talk say na so Davido no sing Chioma assurance song. Why? Because dem no dey again. E don tey when Davido perform that song. Anywhere e go, any concert when Davido go, e no dey ever perform assurance song because say him and Chioma no dey together. How e come be una now as una hear this song today? Many commenters say, "Thank you, New York. Chioma na biggie biggie, heavy heavy. Love me, my David and Chioma some more. Abeg, come chop kiss. This one go choke haters." Na wetin I talk, my people. As many bloggers, Linda Ikeji, many blogs don carry am say Davido finally don perform this song. Na just for una to know say e dey sweet everywhere, sobobo for where Davido and Chioma dey. The way they screamed when Davido played that song, it actually mean that Davido and Chioma has fans together. Na who no like better thing? I dey ask this question every time for all the love when Davido show this Chioma for this internet, when we all know say internet doesn't forget. Like taking her around the world, different concerts, use her do music, engaged her publicly. She even welcome a son for him. I know say children are children. Yes, Davido is so obsessed when it comes to his kids, but the love Davido showed Chioma, it actually means that Davido cannot do without her. Despite wetin don happen for their relationship, as I talk, no relationship is perfect. Marriage sef dey have up and down, talk less of relationship wey dem never even lead to marriage. What do you expect, especially for the person of Davido, like his kind of personality? Una go know say so many women go wan have Davido in a platter of gold. Dem talk say chom chom hubby, giving us more reasons to love him more. Chi Davido must happen. Yes, so we witnessed it last night. Like New York City was so excited. Goosebumps all over our body. He performed the song with so much passion and emotion. People were so happy. Una see how people, as I talk, fans dey excited as Davido finally let people wey be say dem dey against him and Chioma don know say yes, their love is back, and this time is back for good. What will be will definitely be. Every of us fit hype our favourite in one different ways or the other. The other Davido baby mamas, they are doing well. They are doing well for themselves in different ways. So that one no mean say we dey wish them bad, because if una see this social media, when it come to this social media space, Chioma is the only woman Davido don present come out say, "This is my wife." His other baby mamas, they were not compatible. Even the second one, I mean Amanda, the Togo lady, Davido's second baby mama, the matter sef no still clear for the internet. As pikin don involve, we all know say once Davido know say he's responsible after a DNA test has been conducted, then he go take the full responsibility. Co-parenting e different from love, e different from friendship. So una no go fit because say Davido and the other baby mamas, maybe when dem dey celebrate birthday, Davido celebrate them, or una just feel say na so the thing still be for Chioma. Like, make una still give respect to this lady. She deserve am. We all know say Davido love Chioma. Na vice versa. Na so Chioma cannot do without Davido. So make una allow this ship make e no sink. Make una take am easy. And guys, according to many comments for here, nobody even dey against wetin dey happen. Like how Davido sang this song yesterday night in New York City, US. Like everybody were so excited, say yes, Davido have proved it once again that Chioma remained the love of his life. You are the one I love, oh. Before my liver start to fail. So una don know now say Chioma na the only woman wey Davido don present come out, and forever and ever that song remain for internet. E no get where e dey go, and Davido will continue performing the song. So my people, I just say make I let una know, for all those haters, joy killers, wey e be say dem no just want this Davido and Chioma assurance to come to pass. E go choke una. We keep our fingers crossed because at least small small light don dey come. We don dey see am say good news don dey near us, and we can't just wait to share in their joy. Guys, abeg, if you be Davido and Chioma fan, whether you no even be their fan, as far say you be woman wey you know say you no go gree or you no go like if man disappoint you after all the assurance, after all the love, affection wey e don shower on you, abeg drop your congratulatory message for Chioma. She deserve am. She's a woman with beauty and brain. The only world best chef for Davido, as e let us know say the way to a man's heart is through his stomach. So una no go fit change that narrative. E no get how e wan be. Chioma dey give Davido joy, and make una abeg, make una suffer dey spread fake news. Make una dey share from all these good things wey we dey hear from Davido and Chioma. Whether you like it or not, e must happen. Na just time. God's time is the best. No hurry in life. I just say make I share the good news with una say Davido perform assurance song for Chioma and for all his fans and guys. Their reaction was total amazing. So guys, drop your comments at the comment section. Before I go drop the full video, make una see how people dey very very excited when Davido perform the song. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest update, you will get notified and be the first to watch. God bless you massively. Enjoy the rest of the video.